Namo Buddhaya, juju, ekkan batta dibar sangor je amar Malsuri Ariyameta Vihar Mahabodhi Society toppettun je Debasora ekko Buddho murti Mahabodhi idu mui order dong. Se Mahabodhittun Buddho murtibo padei don. Se Mahabodhi, se Buddho murtibo lungi amai do. Guwahati, Mahabodhittun, Bangalore-ottun Guwahati doge padei don. Ar Guwahatittun amar Changma satro uni Lunglei doge barei don. Te hile mui nije receive gocchong. Receive guri gurai Lungleittun aro mui ecche Malsuri doge annong. Ekkene mui se Buddho murtibo jara amare sahajjo sombol gocchon, bol don, Guwahati Chakma student, se loge Lunglei MCSU jara bol don, ekke tomare mui se Buddho murtibo unboxing gurinei mui tomare degem boi. Arun Jyoti nange padei don. Gelle ile mui Lunglei idu MCSU satro loi nw loi mui receive gocchong. Te ecche mui Malsuri dare annong. Iyen olode Debasora Biswa Kalyan Buddho Viharotte ei Buddho murtibo ana oye. Iye guri de. Jara jara amare bol don, ektal sadhubad, thank you. Te bej gurinei amar ei Mahabodhi jara ham goron, ei Bangalore-o sidun, te ei Sasona Dhamma, se loge olode aro agedi sromone olo Mahabodhi idu, siben olode ekkene Arun na hi hi nang? Arun Jyoti. Tara bahut help gocchon. Tara dara ami ei Buddho murtibo pa oye. Se Buddho murtibo ekkene ami tomare jene huji oi para, aro punyo yo ekkena oi para, tomare ei Buddho murtibo ami ekkene unboxing guri degibong. Se loge olode hoito Debasora dayok dayikaun tara ei Buddho murtibo dele male aro ektal huji obak. Te tara se tengaun ejot tulo oye na no oye hijeni. Mahabodhittun, Bangalore-ottun Lunglei doge olode 25,000 tenga horoj oye. Te Lungleittun Malsuri ande 7,000 tenga horoj oye, gari bhara hoite jabotiyo, labour hoite jabotiyo horoj gurinei 7,000 tenga horoj oye. Te prai 30,000 something total horoj. Hah? Unboxing gorana complete. Ei Buddho murtibo hub dol. Ar jara online-ot, social media jara donation gocchon, tarayo ektal sadhubad, thank you. Jene iyan amar Buddho Rokkita, Acharya Buddho Rokkita 100 bojor jormo dinot ibe donation gora oye, ei Buddho murtibo. Iye mui Debasora Biswa Kalyan Buddho Viharotte ibe mui magi dong. Te Debasora huliyone tarayo jene punyo guri pattok, ei sujogan mui guri dong. Jene muiyo Buddho sasono aro ittu bek punyo ham guri parong ora, bekkunore ektal moitri aro sadhubad. Sadhu, sadhu.